الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. In duwaa kada adlaw, ayaw niyu putasa, pangayuan niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa bahasa Tausug na, in panduun kamu sin Allah ha agama amabuntul. Mura yadtu, ha? Ayaw na kaw mag-Arab, i-Tausug mu na, "Ya Allah, dihili aku sa pag-agama ha karidaan mu. Ya Allah, anggay aku sa agama kalilinianan ka." Kagina niya rin ba pinaka number one. Pinaka number one na dumayaw in manusiya' sa dunya, pinaka number one na kumangis siya. Duwa in resulta niya. Apabila dihilan ka sin Allah sa pag-agama mabuntul, na ikaw in manusiya' jackpot sa babaw sin dunya. Mayta' yadtu? Maski unu in sipit sin dunya, haulian niya, surga'. Kaya, sawpama ikaw niya dihilan na isab sa pag-agama marayaw, maski unu in dayaw sin dunya, haulian niya, naraka. Pero pus niya. Kaya, katan-katan masipit sa dunya, problema sa dunya. Apabila in the end niya, surga' in bagsak mu, ni'mat. Tumtuman niyu, ni'mat. Katan-katan na isab parasahan sa dunya, kaymu na in dalar, kaymu na in kalanaban sin dunya. Malaingkan in bagsak mu naraka, mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Ya. Amuna ini kaidah. Katan-katan problema sa dunya, sipit sa dunya, kaway sa dunya. Apabila in the end niya, in bagsak mu surga', in yadtu parkala' ni'mat dakula'. Ni'mat dakula'. Maski di' pa kaw makakaun, ni'mat. Apabila na isab in unu in luwag sin dunya mu, mataud sin mu, mataud kapanyapan mu, ha, in ulian niya, in bagsak mu naraka, in katan yadtu, mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Mulka. Wayruun pus niya. Ya. Yadtu in hangkan na pinaka number one, ulung sin Allah katu'taniyu ha babaw sin dunya, makaagad kitaniyu ha pag-agama, makabatuk kitaniyu sa pag-agama, ha kabayaan niya. Ya. Ha, ورضيت لكم الإسلام دينا. Ya. In hangi' ini isab, asukud sin manusiya' ha babaw sin dunya, di' magpakingkangi niya, di' siya makabatuk sa pag-agama, ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yer, buya pa electric pa na. Ya. Amu yadtu di' magpakingkangi niya. Bukun mimang way sin, miskinan, ha, way bay, way kapanyapan. Wayruun problema yan. Basta in bagsak mu ha ulian sin dunya, surga'. Wayruun problema. Wayruun problema. Pasal in dunya hangkaray da kitaniyu. Ha? Ya. Maski unu na isab in kaymu na in dalar, kaymu na in dunya, kaymu na in katan-katan lanab sin dunya. In bagsak mu naraka, in katan yadtu, mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero pus na. Ya. Na, in sign sin nakabatuk sa agama mabuntul, agama ha karidaan sin Allah, amu ini makabutang sa akal niya in priority niya in sambahayang. Yan in sign. Pasal ha adlaw kiyamat, laung sin Rasulullah, amuna yan in pulsa kumpyutun sin Allah, sambahayang. Ha, pulsa kumpyutun. Apabila amu ini sambahayang mu kamarayaw, in katan-katan amal mu, marayaw da laung sin Allah, di' na, di' ku na aturun in puasa, jakat, haji da, perfect na. Ha? Apabila makita' in sambahayang mu, di' kimugdan. Di' na kailangan sin Allah aturun niya pa in puasa mu, jakat mu, haj mu, di' na, di' na, di' na. Basta kailangan nakapas in Allahu Akbar. Sambahayang lang. Apabila na isab in sambahayang mu ka-failure, wala' makapas. Maskin 100 pa perfect pa in puasa mu, perfect in haj mu, perfect in jakat mu, perfect in amu ini pagkanduli mu, pangdihil mu. In katan-katan yadtu, failure, failure gihapun. Pasal agad siya sambahayang. Agad siya sambahayang. Na failure laung sin Allah in sambahayang niya ini, Di' natu' na aturun in manga amal niya dugaing, pasal pilu da isab katan. Allahu Akbar. Hangkan na, dakula' in ni'mat sin Allah ha usug iban babai, in maayuput niya in lima. Matarang in hadis sin Rasul. Laung sin Rasul, in babai apabila maayuput niya in lima sambahayang, maayuput niya in puasa, maayuput niya in bana niya, ha, maayuput niya in baran niya. Apabila matay ka sa duun upat niya, laung sin Rasul, ikaw babai asubun sin Allah, hawnu ka mabaya' sumud ha surga'. Allahu Akbar. Explain kaymu in manga pangan sin surga'. Yari laung niya in klasi-klasi yan sin surga'. Pasal laung sin Allah nakawa' mu in upat yan, unu upat yan tu? Sambahayang sa lima waktu. Magpuasa sa Ramadan. Respetado niya in banan niya. Iyaayaran niya in baran niya. Laung sin Rasulullah, ikaw in pagpi hawnu ka surga' sumud. Allahu Akbar. Ikaw in magpi, sakay bagi janu karna, daw ka miyug lumurup sa surga'. Ya. Yan na. Bali, yari kitaniyu bihaun sa pinakadakula' ni'mat. Topic natu', sambahayang. Ya. Bali, i-review natu' tiyu'-tiyu', supaya amu ini bila, supaya tumarang tuud da. Hisiyu in kiyawajiban magsambahayang? Usug iban? Malaingkan, bukun katan-katan, babai iban usug, kiyawajiban mag... Awn manga kondisyon sin tau bagus siya kiyaparaduan magsambahayang. Ika-number 1, kiyawajiban magsambahayang ha usug iban babai, Muslim. Muslim. Wala' kiyawajiban magsambahayang in bukun Muslim. Unu in sample niya, pari si Pedro, kali, simud pa masjid, imamud katu' magsambahayang. Wala' simud sa Islam. In sambahayang niya tuud bukun sin Allah, di'. Pasal wala' nakasud sa Muslim. Ya, bali nakawa' natu', in pagsud sa Islam, amu ini magsahada. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Okay, okay, naka-lecture ku kaniyu, unu in meaning sin أشهد أن لا إله إلا الله iban أشهد أن محمدا رسول الله. Hati niya biya' kaw nagjiyanji pa Allah, sa' in katan amal mu sa dunya, ikhlas pa Allah. Laung niya, أشهد أن لا إله إلا الله. Ikhlas. وأشهد أن محمدا رسول الله. Nagsimapa kaw, simaksi kaw pa Allah, in di' mu hinangun in pardaakan sin Allah, ya sa tabi' na magad kaw sa aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya, pasal in Allah, inirihil niya in pag-arrange ha manga ibadat pa Nabi Muhammad. Inirak niya in sambahayang sa أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Sambahayang kamu laung sin Allah. Malaingkan wala' emphasize sin Allah, wala' niya gidetalya. Biya' ini pagsambahayang. Hisiyu in nag-explain? Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In Maghrib, biya' ini tungka rakaat, biya' ini style, in Duhur damikkiyan, biya' ini. Way nakabayta' sin Allah. Malaingkan Nabi Muhammad in nag-aksyon. Kaya, hangkan yadtu, أشهد أن محمدا رسول الله. Piyasaksian mu pa Allah, in di' kaw maghinang sa pardaakan sin Allah, ibadat, ya sa tabiya', na magad kaw sa aturan sin Allahu Akbar. Hangkan na matawag in manga tau bihaun, manga sindikato, manga bid'a, pasal wala' miyagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Ikhlas mambu, Allahu Akbar, magtangis pa. Malaingkan wala' miyagad sa aturan sin Nabi Muhammad, wala', di' ta bukun sin Allah. Di'. Kaya, kaw na tu. Yati number 1, kiyawajiban na magsambahayang, number 1 siya. Siya. Muslim. Muslim. Okay, okay. Okay. Number 2. Number 2, kiyawajiban magsambahayang. Usug iban? Balig. Nabalig. Kaya, wala' kiyawajiban magsambahayang in babai iban usug wala' pa? Wala' pa mabalig. Kaya, wala' pa mabalig. Kaya, malaingkan, wala' isab ngani mag-training sila. Magad sila magsambahayang. Okay na, pasal sin wajib, wala'. In kiyawajiban, nabalig na. Unu in meaning sin nabalig? Ha, apabila in babai, dumatung na kaniya in bisita niya. Yan in balig. Okay, okay. Dumatung na kaniya in bisita niya, haid. Ha, hati niya, mamins na siya. Kaya, balik na siya duun. Ampa kiyawajiban magsala. Umikaw, way pa sign sin balik na siya. Unu na, okay na isab magsambahayang siya, malaingkan di' makapanaraka kaniya, di' siya magsambahayang. Kaya nakawa' natu', ha. Malaingkan, labi marayaw, anak natu' medyo malaggu' na, way pa nabalik. Trainingun natu', pagarun natu'. Para pagkabalik niya, nakaingatan niya na, pasal na-training na siya. Daan. Kaya, kawa' natu', ha. Kaya, number one, kiyawajiban magsambahayang, Muslim. Ika number two. Number two. Balik na siya. Balik na siya. Okay, ha. Okay, ha. Number three. Awn akal niya. Awn akal niya. Wala' kiyawajiban in maskin unu in laggu' niya manusiya', maskin unu in kalas niya, mikatariring. Hati niya kulang in pag-isip. Wala' kiyawajiban magsambahayang. Wala', wala'. Kaya, kung magsambahayang siya, lumamud duun in tariring, abnormal, na in pahala niya, harap madtu pa maas niya. Pasal wala' siya kiyawajiban. Kaya, nakawa' natu', ha. In condition sin manusiya', kiyawajiban, kiyaparaduan magsambahayang, number one, Muslim. Number two, balik. In usug na isab, in sign sin nabalig siya. Na, amu ini biya' awn na manga dumatung sa manga, hati niya manga mapinda in manga tingug niya, ha? Managinup na siya, balik na siya yan. Ya. Yan na. Balik na yan, in usug yan. In kamatauran, in usug, 15. Balik na yan. In babai, awn yadtu, 12, 11, balik na siya. Kaya, yan na, manga biya' ini, kasagaran laung sin Binisaya. Kaya, ika number three, sarat, kiyawajiban magsambahayang. Amu ini awn? Live in akal niya. Live. Pero mika awn tagilid-tagilid, wala' kiyawajiban magsambahayang. Kaya, hangkan na, ika number four. Number four. Kiyawajiban magsambahayang. Number four, kiyawajiban magsambahayang. Unu in ika number four yadtu? Babai, naubus na siya, diyatungan sin, hati niya, nakalimpiyu na siya sa pagdatung sin haid kaniya. Pagdatung sin men kaniya, nakapegu na siya, kiyawajiban. Ha lugay sin amu ini pagdatung sin men, dugu' yadtu, bisita niya, wala' kiyawajiban magsambahayang. Malaingkan sign sin, balik na siya. Kaya, malaingkan ampa siya kiyawajiban magsambahayang, umika maig na yadtu, hati niya makapegu na siya, kiyawajiban na. Kaya, bali in nakawa' natu' duun, in sabab, pwede kaw tuminggal ha sambahayang, duwa lang. Tumtuman didtu. Amuna ini in apabila di' magsambahayang, in sabab niya duwa, di' siya makanaraka. Di' siya masubul, siksa' niya. Apabila di' magsambahayang. Apabila yaun kaniya in duwa. Unu in number one, babai ha lawm sin bisita. Kaya, babai ha lawm sin bisita, di' siya asubuhun sin lawm, mayta' kaw nagsambahayang, di', di', di'. Kaya, sahingga di' siya makapegu'. Maskin himundung pa in mens niya, in dugu' niya, mikaw pa nakapegu', way pa, di' pa kawajiban. Kailangan magpegu'. Kaya, apabila siya maigu', kaya ini manga sikreto niya, apabila maigu' in babai sa asar, asar minaigu'. Sumambahayang siya sa asar iban duhur. Tumtuma niyu, ha? Pamadu siya namaigu' sa asar. Sa asar, para laung niya makasambahayang aku sa asar. Ay, sambahayang in duhur. Duun na sa waktu sin asar. Apabila na isab namaigu' na isab siya sa waktu sin isya. Pasal laung niya, way na ruku' ku laung niya, mamigu' na aku. Waktu sin isya, simambahayang siya isya, ilamud mu in magrib. Ilamud mu in magrib. Tumtuma niyu, ha? Yan in manga sikreto sin fikihi. Okay, ha? Na. Number one, di' ka asubuhun sin Allah, di' ka magsambahayang, apabila in babai kadiyatungan sin Haid. Haid, ha? Ya. Number two, di' ka asubuhun sin mayta' kaw nagsambahayang. Apabila in utuk mu kulang. Hati niya awn damage sin utuk niya. Allahu Akbar. Na ini yan, pwede yan, di' na sila magsambahayang. Amuna yan in sabab, kiyugutan ka sin agama Islam, di' na magsambahayang. Unu in number one? Na haid in babai, diyatungan sin bisita. Kaya, nabilang mu sin usug, kaya usug diri sa mahaid, ha? Ika number two, apabila kiyakulangan in pag-isip niya. Na in yan, usug iban babai. Apabila in yan ka, awn dumatung kaymu sa duwa yan, babai, in usug lang hambuuk ka, in usug ka, maig lang in akal niya. Pasal di' ma-mens in usug. Malaingkan in babai, duwa. Ma-mens atawa kumulang in akal niya, pwede na kaw di' magsambahayang. Dugaing duun, wala' tiyugutan sin agama Islam, ibin mu in sambahayang. Na hospital, iyukutan in manga lima, manga siki, wala' tiyugutan sin, wala', wala'. Sambahayang kaw. Maski unu lang posisyon. Na, naputulan in lima niya, iban siki niya, ay sambahayang gihapon. Pasal yaun pa in utuk mu. Allahu Akbar. Ha? Kaw manga biya' na. Sisipun na dyan nagkukulang, di' man aku laung niya pakasabihan ku zakat, sisipun aku. Ini bukun biya' sin parkala' sin agama Islam. Wala' tiyugutan sin agama Islam in tau sa sisipun na dyan di' na magsambahayang. Duwa lang in tiyugutan kaw sa di' kaw magsambahayang, balik-balikan ku. Unu, babai, nahaid. Tu, nalawa' in. Ya, Allahu Akbar. Kaya, wala' tiyugutan sin agama Islam in manga ujur niya. Yadtu ku panawan, busy man aku. Di', wala', wala', wala'. Wala' tiyugutan sin agama Islam yan. Managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' man aku laung niya pakasabihan ku sa ka busy aku. Managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan ku, ha. Duwa ka solution lang in pwede kaw di' magsambahayang. Balikan ku, duwa ka solution lang. Babai diyatungan sin bisita, atawa tau, usug iban babai, kimulang in pag-isip niya. Kaya, kiyawajiban magsambahayang, pamabalikan ku, ha, Muslim. Wala' kiyawajiban magsambahayang in Tausug, ha. Iban Maguindanao na wala'. Wala' kiyawajiban. Kaya, wala' nakasulat sa kitab in yajibu ala Maguindanao, ala Tausug, wala'. Yajibu alal Muslim. Wajib in sambahayang duun sa tau Muslim. Kaya, hisiyu Muslim? Amu na yan in manang, أشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا رسول الله. Okay? Ya, apabila nagsahadat na isab ka di' magsambahayang, nabatal in shahada. Tumtuma niyu, ha? أشهد أن لا، أشهد أن لا إله. Pagdatung sin waktu, wala' nagsambahayang. Biya' da isab ail, nag-ail kaw. Oh, nangutut. Na unu in hukuman sin ail yaun? Unu in hukuman sin ail mu? Batal. Biya' hadtu da isab, أشهد أن لا إله إلا الله. Ustad, Muslim aku. Ay, tagaran ta in waktu. Ha? Di' mabatal in ka-Muslim mu yan. Na, pagdatung sin duhur, wala' sibu di' magsambahayang. Na biya' da isab kaw nag-ail, nakautut kaw. Allahu Akbar. Ha? Kapanghati sin manga katabiya' ku mana sin manga Tausug, iban manga kaibanan manga bansa, apabila in bansa niya Tausug, Muslim na siya, maski di' siya magsambahayang. Bukun biya' hati parkala' sin agama di'. Kaya, ika number two, kiyawajiban magsambahayang, balig. Kaya balig, ha? Kawan natu' in number one na sipat sin babai balig, unu yadtu, dumatung na kaniya in bisita. Kaya, dayn kasagaran yan, 12, 11 in umul niya. Kaya, awn yan medyo magkuan, medyo mataas-taas na 15, 14. Kaya, in usug na isab, na apabila magpapinda in tingug niya, in tingug niya, na, tapi, oh, lima ku na, yan na. Kaya, yan na. Yan manga sign sin, nabalig na siya, kiyawajiban na magsambahayang. Hangkan na in manga awn anak niya, kailangan jagahan niya in anak niya. Apabila dumatung na in yan manga parkala', kiyawajiban kaw mahas, dumakan niya. Ikaw in managut pa Allah, bikari mu siya daakun. Ikaw in managut pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, ito ah. Ika number 3, kiyawajiban magsambahayang, kumplituin. Utuk niya. Kumplitu. Well, mika awn tariring niya, ha? 98 atawa 99. Na. Di' na siya magsambahayang, wala' ra kiyawajiban. Kaya, awn manga biya' na. Awn manga biya' na, manga babai iban manga usug. Panghati minit, tinuud tuud da tau. Ha? Pagdatung sin pagbichara niya, natulibagbag, na, wala' kiyawajiban. Kaya, ika number 4, kiyawajiban magsambahayang, na babai, nakapaygu na siya sa hayd. Wala' pa siya nakapaygu, wala' pa kiyawajiban. Okay, ah? Yan na. Bali na isab, nakaleksul ku na isab kaniyu, in shurut sin tau magsambahayang. In meaning sin shurut ini, unu in meaning sin shurut? I-provide mu, bagu kaw maghinang sin sambahayang. Provide mu in kailangan. Kaw mika di' mu yan i-provide, di' mu yan hinangun, ha unahan sin di' pa kaw makasambahayang, in sambahayang mu, di' tabukun sin Allah. Di' tabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab pagsud sa opisina, laung sin opisina, yari in kailangan namu' manga papilis. Simud ka madtu, wayruun dara mu papilis. Na unu in hinangun sin direktor kaymu, guwa'. Pasal way kaw nakakumplitu sa papilis. Kaya, bali number 1 na nakaleksul ku kaniyu, amu ini sarat sin pagsambahayang, unu yadtu? Pagsud sin waktu. Okay, ah. Ika number 2. Unu in number 2? Tahara. Kailangan malisin in area, malisin in bagyu', malisin in baran. Kaya, yan in kailangan na, dami laung niya tahara. Malisin in baran. Ha? Nangihi', nakapamaupu', ha? Atawa nakautut, nag-ayil, malisin in baran. In bagyu' niya na isab, na bukun kahihiyan, babai kahihiyan sin anak niya. Allahu Akbar. Magsambahayang na kita laung. Malaingkan yaun da may ihi sin anak niya ha bagyu' niya yaun. Way na mahinang ta laung niya, Ustaz, karina di' na kita makakuan niya mangsalin pa. Magsambahayang. Di' ta bukun sila kam, bukun marayaw yadtu, ha. Na ihi na isab sin bata'-bata'. Ihi sin bata'-bata'. Apabila in anak mu kausug, pwede trapuan lang. In anak mu. Apabila in anak mu kababai, kailangan hugasan. Pasal mabisa in ihi sin babai dayn sa ihi sin usug. Tumtuman niyu tuud. In ihi sin usug, pwede lang punasan. In ihi sin babai, kailangan. Yan in hukuman sin agama Islam. Na, kamu manga imigyon awn banan ya. Na, biya' diin hukuman. Mas, malaingkan mas sure, pagsambi na kaw sa bagyu'. Okay, ah? Ika number 2. Sitrul awrah. Number 3, sarat sin pagsambahayang yan, ah. Kailangan bagu kaw magtakbir, Allahu Akbar, na sure mu in kiyatabunan in katan. Unu in katan, unu in pamababai, unu hadja in iyuk yan sin agama Islam makaguwa'? Bayhu lang. Maski lima niya kailangan tabunan, na mika-sambahayang. Allahu Akbar. Di' pwede siki iban lima makaguwa' sa sambahayang. Maski tigidlung pa bilik. Di, di, di. Kailangan. Kaya, na awn niya manga babai nagsasambahayang, na way pakialam niya sa siki iban. Di' pwede. Di' pwede sa, di' ta bukun sin Allah sambahayang. Pero sitrul awrah. I-provide mu yan before kaw sumud sa sambahayang. Okay, ah. Yan na. In usug na isab, na kailangan in awrat niya, amu ini kailangan tabunan niya, ini baran niya. Bunnal in awrat sin usug, pusud niya lang iban tuhud. Kaya, malaingkan di' pwede magsambahayang amu ini tabunan niya hadja. Na unu in masjid yan, may kabiya' din pagsambahayang in manga kausugan. Ha? Nagtapis lang biya', basang sa Muslim, laung sin kitab, in awrat sin usug pusud lang. Dayn sa pusud iban tuhud. Na simud mawn, nagdatag yung put. Hati na bukun marayaw, in pangasubu, makaya mu yadtu humalup pa mayor. Magbiya' yadtu kaw. Yadtu, may kanitibu. Kailangan disinti. Okay, ha? Ika number 4, asarat sin sambahayang, ka-lecture ku kaniyu. Unu in number 4 yadtu? Istiqbal qibla. Kailangan sumambahayang kaw makaya mu, kaingatan mu na harap pa kiblat. Di' na kailangan in puntus amu ini makatugyu pa Baitullah. Di', importante harap pa kiblat. Okay, ha? Yan na. Okay. Unu pa? Pinakawa natu'. Ha? Unu pa? Way na? Sitru, oh, way na, way na. Naubus natu' na yadtu. Okay. Mari na kitaniyu sa an-niyah. Di' man nakawa natu' in lamud sa sarat in niyat. Okay. Hati niya ba'gu kaw magtakbir, takbir sa sambahayang, biya' magtakbir kaw, na nakaniyat na kaw asal sa magsambahayang aku bihaun sa magrib. Allahu Akbar. Kaya, na kailangan sa pagtakbir, tumtuman niyu, ha. Kailangan biya' in lima. Di' pwede biyaan. Atawa biyaan. Di' pwede. In pagtaas sa takbir, biyaan. Allahu Akbar. Na duun ibutang sa dagala. Pwede di' isab duun sa taas sin pusud. Pwede di' isab duun sa baba sin pusud. Di' pwede. Awn yan manga kamay biyaan, kamaasan yan biyaan. Di' pwede yan tu parkala'. Kaya, yan tu. Yan na. Hati niya nakawa natu', ha. Hati niya in pagtakbir, Allahu Akbar. Pag-ubus mu sa Akbar, kailangan nakabutang na sa dagal mu. Bukun, Allahu Akbar. Di' pwede. Subay dungan, pagbichara mu sa, paglapal mu sa, Allahu Akbar. Kaya, na di' na isab pwede, Allahu Akbar. Di' pwede palugayn mu na isab Akbar yaun. Napinda meaning. Allahu Akbar. Napinda in meaning niya, Allahu Akbar. Ya. Basta biya' yan in style niya. Okay? Na, ika number 2, rukun sin sambahayang, tumindug. Ha? Tumindug, ha? Na tumtuman niyu, ha? Kamataud na isab sala sa pagtindug yan. Awn yan pagtindug, pagpikitun in sikib yan. Wa, way kimugdan. Awn na isab yan, maluwag tuud in siki niya biya' yan. Allahu Akbar. Di' na pwede. Kailangan, tiyu-tiyu lang in distansya niya biya' yan. Ha? Amu ini di' ka maligad. Ha? Yan na, unu in kalaggu' sin baran mu, biya' yadtu ra isab in step sin siki mu sa pagtindug mu. Ya. Kaw niya manga kamataud nagsabi, "Oh, piya pagpikit." Yan na. Wala kimugdan. Awn na isab yaun, nasubra hap. Wala kimugdan yan tu. Kaya, number 1, rukun sin sambahayang, takbiratul. Pwede unahan na isab qiyam, amu in pagtindug. Ampa pasal nauna in pagtindug, ba'gu magtakbiratul ihram. Okay. Okay. Ika number 3, rukun sin sambahayang magbasa sa Fatiha. Timindug na, takbir na. Ikatulu, rukun sin sambahayang magbasa sa Fatiha. Sunnat in mag-a'udhu billah, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Malaingkan in pag-a'udhu, duun na siya sa beginning yan. Sunud yadtu rakat na yan, kaw mag-a'udhu. Bismillah ra kuman. Ya. In bismillah ra isab, sunnat ra isab in pagbismillah. Malaingkan, ayaw mu na pakasuga tuud. Ya. Ikaw lang in makarungug. Ya. Na, pag-alhamdulillah kaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Na yan, kailangan yan in pag-iskulan sin usug iban babai, in amu ini pagbigkas niya sa hurup sin Fatiha. Apabila di' kumugdan, masipit na parkala'. Masipit. Kailangan i-training sin usug iban babai in pagbigkas, pag-pronounce, sa pronounce sin Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kamataud yan katu'niyu alhamdu. Na, way kimugdan. Di' mataud alhamdu. Allahu Akbar. Ha. Kailangan yan, pamagkuan, na i-training niyu, ha, pangasubu kamu sa, basahun niyu sa harapan sin ustad niyu, may ustad, sige ka kunu' pagpatiha ku ini. Ha? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amun, di' makaingat yan, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala na siya kimugdan. Allahu Akbar. Ar-Rahmani Rahim. Na, way da isab kimugdan. Allahu Akbar. Way da isab kimugdan. Ar-Rahmanir Rahim. Ha. Na, sawpama amu ini, pataka lang magjamaah ka di' magguru, na biya' yadtu Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Yan na. Rukun sin sambahayang. Kailangan proper pagbasa kaniya. Kaw di' kumugdan rukun. Apabila di' kumugdan in rukun, batal in sambahayang. Bukun biya' manga wajib ha sambahayang, pwede mu sujudan sa sahwi. Okay, ha? In rukun apabila di' mu kumugdan, batal in sambahayang. Allahu Akbar. Okay, ha? Ha? Na, nakapagbasa Fatiha na kitaniyu. Ha, rukun na. Waladdallin. Amin. Unu sunud? Magbasa sa ayat. Inna a'tainakal kawsar. Unu in hukuman sin pag-ayat yan? Bukun biya' hukuman sin Fatiha di'. In yan, in hukuman niya, in ayat yan, sunat. Okay. Apabila kalupahan mu, waladdallin, amin. Allahu Akbar. Nakaruku' na kaw, di' mabatal in sambahayang. Di'. May nakalupa aku mag-ayat, okay lang. Okay lang. Okay. Pasal in hukuman sin pagbasa sa ulihan sin Fatiha, sunat. Sunat ha, tumtuma niyu ha. Sunat ha. Okay. Na, magruku' na. Nakabasa na sa Fatiha iban ayat, magruku' na. Magruku' na. Na, biya' diin pagruku'? Kailangan na isab in pagruku' mu, magad sa proper aturan sin Nabi Muhammad. Biya' diin pagruku'? Allahu Akbar. Ikuan mu lima mu, balik di ha baba' sin taynga mu. Allahu Akbar. Yan, kailangan in lima mu biyaan. Ubus in lima mu, ibutang mu sa tuhud, taas sin tuhud mu. Kaya, yan na. Di' pwede sa baba' sin tuhud, Allah. Di' pwede. Atawa duun sa taas tuhud, Allahu Akbar. Di' pwede. Kailangan in ini, duun makakumput ha tuhud yan. Kaya, na-steady in mata mu sa bayangan. Di' na isab pwede, Allahu Akbar. Simubra na isab. Okay? Di' na isab pwede, Allahu Akbar. Di' pwede, Allahu Akbar. Pasal ini yan rukun. Kailangan proper. Ya, Allahu Akbar. Ha? Na, magbasa na isab kita sa wajib. Subhana rabbiyal azim. Hambuuk lang in wajib. Hambuuk lang. Subhana rabbiyal azim. Sumunad mu na isab, Subhana rabbiyal azim. Sunnat na. Kaya, sunnat lang ha. Kaya, pag makabasa ka sa hambuuk, Subhana rabbiyal azim, sami Allahu liman hamida. Ay, okay. Di' makabatal sambahayang. Pasal in ikaduwa, ikatulu, ikaupat, ikalima, sunnat. Tumtuma niyu ba? Kaya, humabaya ka sa malugay. Subhana rabbiyal azim. Na, ganapi sa manga 10. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal. Wayruun ini ha. Baba ikaw lang. Imasipit tu, ikaw in mag-imam, awn iban mu, na magdugdug, may dupang, may dupang. Kaya, hangkan na, biyutangan sin manga ulama lang sa may makatu. Supaya di' magdugdug in jamaa apabila mag-imam. Wala' ikaw sarili mu lang, magsambahayang sa bahay. Maskin manga kayman. Subhana rabbiyal azim. Pwede. Okay. Okay. Na, unu na isab in basahun natu'? Sami Allahu liman. In pagbasa yadtu, wajib. Wajib ba bukun sunnat, wajib yadtu, kailangan basahun. Sami Allahu liman hamidah. Tundugan-tundugan mu na isab. Rabbana walakal hamd. Kaya, bang ikaw awn jamaa, na biya' yadtu, Rabbana walakal hamd. Na in problema na isab, na mataud in makita' natu', awn yadtu, Sami Allahu liman hamidah. Awn yan, ibutang niya ri, awn na isab yan, ibaba niya. In katan, katan yan pwede. Pwede katan na, Sami Allahu liman hamidah. Pwede. Pasal awn dalil. Hadis. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Mil'us samawati. Awn manga duwa yan, ha. Pwede, pwede karuwa yan, ha. Hati niya di' pwede duun magchismisay. Oh, dugaing kaniya kaw ini balik di' way kimung, di', katan yaun, approve. Okay. Na sumujud na isab, sumujud na isab. Ha, pasal in ruku', rukun. Pagbangun, rukun da isab. Di' pwede. Allahu Akbar. Ituloy ku na, para di' na kanan. Di', nakabin kaw sa hambuuk rukun. Unu in hambuuk rukun nakabin mu? Pagbalik mu yadtu. Okay. Rukun katan yaun. Apabila awn duun kalupahan mu, di' makaya sin sujudu sahwi, di'. Batal in. In ubat niya lang, insya Allah, makawa natu'. Apabila na, Ustad, nakasalam na aku, kiyalupahan ku. Atawa duun aku sa pagsalam, kiyalupahan mu in, way ku nakauna ba ini? In rakaat sin sambahayang mu, isa, tungka rakaat lang. Na, unu in hinangun mu, insya Allah, makawa natu' yan, style yan, ha? O, manga biya' na, ha? Nakadiritsu, na, way aku nakapagtahiyat sa awal. Na, unu in hinangun mu, na isab yadtu na aku nakatagna' na magpatiha. Alhamdulillah, na, way aku nakatahiyat awal. Unu in isab hinangun mu? Allah, kaw manga biya' nagkaitawa. Ha? Na, di' mu kaingatan, di' mu kaiskulan, na mabulabug na kaw. Lalu mabalik, laung sin saytan, apir. Kami itu kami sin saytan. Allahu Akbar. Okay. Hangkan na kailangan talaga. Okay. Na, sumujud na kitaniyu, in sujud, rukun da isab ba. Rukun da isab sin sambahayang in pagsujud. Sumujud na kitaniyu. Na in style sin pagsujud na isab, duwa ka position. Pwede katan. Wayruun mali niya. Ika number 1, iuna in tuhud. Ha? Iuna in tuhud. Lumingkud na, tuhud mu na. Allahu Akbar. Ampa? Okay. Ika duwa position, iuna in lima. Ampa? Tuhud. Pwede katan yaun. Pwede. Ha? Usug iban babai, kailangan makasujud in ini iban ilung, iban ini makasujud biyaan. Iban siki, kailangan in siki, na amu ini gulamin niya harap madtu pa kiblat. Di' pwede biyaan. Di' pwede. Kailangan in siki mu, biyaan. Biyaan. Ha, kaw biyaan mataud magsambahayang, in siki niya biyaan tu harap madtu pa taykud. Kaya, sumujud na kaw, ha. Unu na isab, rukun na isab in paglingkud siya. O, sin duwa. Sujud. Kaya, sujud rukun. Lingkud rukun. Balik sujud rukun na isab. Kaya, rukun na isab katan yaun, ha? Yan in manga rukun sin sambahayang, kailangan kaingatan sin kada isa kātu'niyu sa proper, ka supaya mahinang niya pasal apabila di' kumugdan yan, batal in sambahayang pasal rukun. Tumtuma niyu, ha? In rukun, makabatal sa sambahayang. Apabila makabin. In wajib, di' makabatal sambahayang, pwede mu ubatan sa sujudu sahwi. Unu in sujudu sahwi, insya Allah makawa natu' sa amu ini, maubus natu' in rukun yan. Okay, ha? Na, hawnu na kitaniyu, ikapila na ka rukun kitaniyu. Ikapila na. Okay. Unu in nakasulat niyu duun? Sujud. Lamud sa rukun in pagtahiyat akhir. Pagtahiyat, di ba last time, lingkud na kita, magtahiyat na kita. Ha? In yadtu lingkud, rukun. In lingkud sin tahiyat awal, wajib. Bang makalupa kaw maglingkud, kaw makadiritsu, kaw makatindug, makaya sin sujudun sahwi. Kaya, lamud na isab ikasiyam in pagsalam. Assalamu alaykum, rukun. Assalamu alaykum, sunnat. Taniyu, in duwa yan salam di' magsibu sa hukuman. Tumtuma niyu. Assalamu alaykum, right. Rukun. Rukun na. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnat. Kaya, hangkan na in pagsalam, assalamu alaykum. Naubus in sambahayang. Pabaya' sige magtinu, naubus na. "Assalamu alaykum." Ay, sunnat. Wala' da. Ya. Pasal unu in dalil? Laung sin Rasul sallam, in sambahayang laung niya, iyuukaban sa takbiratul ihram. Allahu wa mukhtatimatun bit taslim. I-close sa salam. Way in yan sin Rasul, i-close sa duwa ka salam. Wala', wala', wala'. Allah. Dan ya, i-close sa salam. Subuk lang, ha? Assalamu alaykum. Salam na yadtu. Yadtu rukun. Assalamu alaykum. Sunnat. Taniyu, ha? Ya. Malaingkan di' na isab makajari turun mu. Laung isab muslimin rukun lang. Assalamu alaykum. Way na. Pasal in mu'min, in labi marayaw, kawaun niya in sambil manga sunnat. Kawa. Kaya, apabila sumalam na kaw, close na in sambahayang. Naubus na in sambahayang. Kaya, na apabila gumanap kaw sa awn manga pakapin, hati niya biya' awn manga bunus-bunus, na astagfirullah, astagfirullah, magbasa kaw, magkuan kaw, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam, wa minkas salam, tabarakta ya zal, magkuan, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Katawa ka 33. Allahu Akbar, Allah, 33. Ha? Ini yan, manga bunus-bunus mu na yan. Mika mabaya' kaw. Malaingkan, in baraakal manusiya', in kiyawa' natu' di ha dunya, mag-usaha sa karayawan. Tumtuma niyu, ha? In awn utuk niya, ha lugay sin yari pa siya sa dunya, kumawa' sa mataud. Hati niya biya' karut, maglu niya karayawan. Pasal, umika dumatung na si malakal maut, magsusun. Magsusun. Rabbi irji'un. Ya Allah, please, baytai pa si malakal maut, sa di' niya pa kawaun bihaun. Mayta'? Ay, supaya aku makapaghinang pa siya marayaw. Bihaun pa kaw mag-request. Allahu Akbar. Dihilan na kaw sa 20 aw umul, 30 aw umul, usway ku naghinang. Bihaun pa kaw mag-request. Allahu Akbar. Ha? In mu'min, ha babaw sin dunya, biya' siya nagdara karut. Karut. Kailangan lunan mu yan. Adlaw-adlaw, lunan mu sa marayaw. Hangkan yadtu, in mu'min na baraakal, kada sumadlup pisu kaw maglingkud. Nahipu ra in karut ku yaun. Atawa in nakahipu kaniya jismis. Hangkan laung sin manga ulama, in adlaw, kada adlaw katu'taniyu, maglabay katu'taniyu biya' box. Biya' box. Kunsum, ibutang na isab in box ha harapan mu. Box a blanco. Bali ikaw in magload. Allahu Akbar. Nagsambahayang sa subu. Pasal ipagbutang sa box ha harapan mu yan, subu. Pasal in kada isa katu'taniyu, duwa in malaikat, magkuan ka, nag-agad katu'taniyu. Malaikat sin dum, in malaikat sin dum yan, dumatung sa asar. Dumatung sa asar, nagdara sa box. In asar na isab yaun, tumulak in amu ini, dimatung yadtu sa subu. Na mika, atur na, dupang laung niya, wayruun, way niya liyunan. Kaya, pagdatung na isab sin subu, tumulak na isab in malaikat yadtu dimatung sa asar. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na kailangan adlaw dum, awn hinang mu marayaw. Kapag datung sin malaikat asar, in tiyatagaran niya kaymu, lunan mu in box yadtu, diya niya kaymu, sa hinang mu marayaw, sa dum. Allahu Akbar. Pag'ubus asar, nagsambahayang. Magrib, nagsambahayang. Isa, nagsambahayang. Awn pa pakapin, tahajjud, witr. Na nahipu. Laung sin malaikat sin asar, jackpot. Jackpot laung niya. Pasal laung niya, kiyabukatan aku magda. Ha? Umika di' magsambahayang. Dismusa. Mangi' adat niya. Laung niya, nakadisturbo, nakabugat kaku' laung niya. Ini laung niya, ini laung niya, mangi'. Ala, way gana ku laung niya magda. Pasal iyaturun niya, manga lasun ini. Allahu Akbar. Ha? Yan na, isab dumatung na isab in malaikat sa magtutal, sa mag-agad kaymu. Nagdara da isab kahon, amu ini malaikat dumatung subu. Subu. Yan. Hey, Luni. Nagsambahayang subu. Laung niya, migi-migi, malaggu'. Siya, biya' isda', biya' laung niya isda' batu, in nakasud ini. Pagdatung sin duhur, nagsambahayang na isab. Pagdatung sin asar, nagsambahayang na isab, laung niya jackpot. Pasal dahun ku na laung niya madtu pa Allah. Dumatung na isab in malaikat sa asar. Hangkan na in pinakamarayaw waktu sa lima yan, unu? Subu iban. Apabila laung sin Rasul, kadimaab sin in usug iban babai sa pagsambahayang sa subu iban asar, surga'. من صلى البردين دخل الجنة. Hadis. Siyu laung sin Rasul makasambahayang sa subu iban asar, surga'. Hadis. Kaya, pasal amuna yan in waktu pinakamahunit. Pinakamahunit. Subu! Na, naglalaway kaw sa pagtug. Labi daw, mika-aircon in bay mu. Allahu Akbar. Masipit kaw magtindug. Masarap. Allahu Akbar. Hangkan pinakamarayaw. Kaya, asar na isab, na busy sa hinang. Allahu Akbar. Busy sa hinang. Kaya, hangkan na laung sin Rasul, siyu na isab in magsambahayang sa subu iban asar, دخل الجنة. Siguradung sigurado laung sin Rasul makasud siya. Malaingkan bukun meaning niya in subu lang iban asar in sambahayangan mu. O, dili sa pwede. Dili. Na, nakatiknik kita ka laung niya sa subu iban asar mu. Amu yan laung niya, ay putung ku, di na in duhur, magrib iban isya. Ay, dili sa pwede. Allahu Akbar. Ha? Kaw manga biya' na politician na. Okay, ah. Kailangan na. Malaingkan, ini bayta' lang sin Rasul, in amuna yan in pinakadakula' in pahala niya. Pinakamabugat. Na, katuk na isab manusiya', mahinang niya in pinakamabugat, in pinakamagaan. Ibin niya di' na mahinang. Katuk. Allahu Akbar. Mahinang niya mabugat, sisiyu in mabugat. Kaya, tau kami. Kaya dung mga collection sa muslimin, subu iban asar lang. May katuk kaw. Okay. Hati parkala' niya. Kaya, hangkan na, mayta' yadtu, amu ini pinakadakula'. Unu in sambung niya? Mayta' amu ini pinakamabugat, pinakadakula'? Pasal, duwa malaikat in makasaksi' kaniya. Malaikat sin adlaw, iban malaikat sin. Pasal in subu, duun tumulak in malaikat ha dimatung sa asar. Dumatung na isab in hambuuk ha malaikat duun sa subu. In meaning niya in subu, duwa ka-record. Naka-record sin tumulak, naka-record sin Allahu Akbar. Duun na isab sa asar, tumulak na isab in malaikat ha dimatung sa subu. Malaingkan ba'gu siya tumulak, naubus na in. Naka-record na in asar. Dumatung na isab in malaikat sa dum. Na, in-record na in asar. In meaning niya, in subu iban asar, duwa in malaikat. Allahu Akbar. Ha? Kana, kailangan tuud da. Yan in amu ini kabarakat sin sambahayang, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in nasihat natu' sa baran natu', iban pamilya natu', in amu ini kailangan in sambahayang, na di' ibin. Basta balik na. Ya. Bali, naka-lecture ku kaniyu in duwa lang in pwede mu ibin in sambahayang. Unu in hambuuk yadtu? Haid, in babai. Ika number 2. Naig in akal niya. Kaya, maskin unu pa in naputul duun, mikalay bin akal niya sambahayang. Sambahayang ka maskin ulang posisyon, basta yaun pa in akal mu. Allahu Akbar, may ustad. Way naman, nangintu na sa kulangan. May awn pa akal niya, may makusug pa tuud in akal niya. Ay, sambahayang. Sambahayang gihapun. Pasal critical tuud, dumatung in malakal maut duun, way nakasambahayang. Critical. Allahu Akbar. Duun tuud amu ini biya' kahantang, ganado tuud in saytan magsasat, ikaw na sakit mu. Ganado tuud siya magsasat. Ay, naku, magsambahayang, pasal taga sakit ku yan. Na, mag-agad na, di' na magsambahayang. Aturan ini ba, tabiya', aturan ini katan hospital. Ang manga Muslim Tausug, Maguindanao, in kaya duun hospital, way na sambahayang. Pasal in ipara sin saytan duun kanila magsasat, abugado. Abugado saytan. Allahu Akbar. Bukun manga subili na saytan. Apabila duun na kaw sa nasasakit kaw, in ipara kaymu saytan magsasat kaymu, abogado. Biya' katu' taniyu hadja ini, bate, way sakit niya, na medyo manga kuwan lang, manga subilian lang ha saytan. Subilian. Ha, subilian saytan. Ya, hangkan yadtu, in kamatauran tabiya', in nasasakit, pakahinang sa maasiyat. Unu yadtu, tumawag sa mangungubat agin. Pasal na, abogado saytan yan. Unu yadtu laung niya, ay, pakapagsambahayang. Di' man aku laung niya pakasambahayang, ustad, kaw kita balik turus ku yan. Biya' ini pag-ail ku. Allahu Akbar. Di' man aku laung niya pakasambahayang, ustad, ka pasal ihi ku laung niya magtu. Allahu Akbar. May, umpa akal mu, live na live, sambahayang. Na biya' ini pagsambahayang sin istri mangihat, istri manguntut. Kaw manga biya' na ito ba? Sakit niya na in magtu ihi niya. Sakit niya na in tiyap-tiyap manaw put, nangutut. Live pa akal mu, live. Sambahayang. Na biya' ini pagsambahayang sin magtu in ihi. Labi daw mika, awn magbichara atawa na yadtu nagtu ihi niya. Allahu, sakit niya na. Na in hinangun mu apabila kaw mag-ail, ha? Hugasan mu, in awrat mu, hugasan mu, ha? Ampa mu butangan sa jimpaw, atawa pampers, ha? Pag-ubus mu mag-ail, maskin magtu, not counted na. Pasal sakit na. Sakit na, di' yadtu makabatal pasal sakit. Biya' da isab babai, gimuguway dugu niya, malaingkan dugu sakit. Unu in dugu sakit ini? Non-stop. Way na manga 3 days, 7 days, way na kabulan na atawa taun na istri awn dugu niya. In dugu yadtu, sakit, bukun yadtu mens. Pwede na kaw magsambahayang. Pwede kaw magsambahayang, amu in ka-abnormal in dugu. Di' pwede magsambahayang, amu ini, bukun abnormal in dugu. Hati niya, dimatung sa bulan mu, 3 days, 4 days, kumudung na isab, ini yan bukun abnormal. Okay, amu in ka, mamens kaw, nakakaduwa ka bulan, 3 months, sunud-sunud. In yan, in tawag duun, istihada. Ibig sabihin, istihada ini, di' na makabatal sa sambahayang. Di', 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 di'. Amura kuman, na butangi. Butangan mu sa unu jimpaw, atawa mikaway sin mu, ipami mu sa unu ba yan. Ipagbutang kaniya yadtu, na jimpaw. Pag-ail na kaw, pag-ubus magsambahayang, ay, kuna igun mu, di' na makabatal, itimu yadtu, di' na makabatal. Biya' yadtu da isab in utut. May ustad, di' man aku pakasambahayang ka. Magsunud-sunud in utut ku, mika magtindug aku atawa maglingkud aku. Put, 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 put. Biya' da laung niya pagsambahayang ku, ustad, sambahayang kaw. Pasal yaun pa in. Sambahayang kaw, pag-ail kaw, pag-ubus pag-ail mu yadtu, ba'gu kaw mag-ail, utut na kaw, put. Ha, pag-ail mu yadtu, pag-ubus mag-ail, Allahu Akbar, put. Na di' makabatal, di'. Di' makabatal. Pasal mayta' yadtu? Sakit na. In makabatal utut, amu ini bukun sakit. Ha, kami ka sakit, di' makabatal. Di'. Di' makabatal. Ya. Yan na, yan in pikihin natu'. Ha. Hangkan na, balik-balikan ku, wayruun dimihili agama Islam sa pwede kaw di' magsambahayang, iya sa tabi na duwa ka? Duwa ka klase lang. Babai, diyatungan sin. Atawa naig in akal sin usug iban, pwede na kaw di' magsambahayang. Duwa lang. Wala', tiyugutan sin Allah, may busy. Allahu Akbar. Atawa yadtu kapanawan, atawa nasasakit aku, atawa naputul in siki ku, wala'. Wala'. Wala' kaw tiyugutan sin Allah, managut kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? Yan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isunud natu' na isab, unu na isab in manga sunnat sa sambahayang. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya? Supaya clear ba, clear. Maskin magsambahayang kitaniyu, na masawa in amu ini paghinang natu' ha daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balik-balikan ku, umbul satu, ha daakan sin Allah katu'taniyu in sambahayang. Apabila natu' maiyuput yan, na sobra pa in dihilan kaw sa milyar. Pasal laung sin Rasulullah, sunnat lang sin subu, ha. Sunnat sin subu, ba'gu kaw magsubu, magsunnat kaw duwang karakat. Mas marayaw pa ha karayawan sin dunya, ladab sin dunya. Duwa lang, ha. Laung niya, kabaliyatan na subu. Hati niya before kaw ubus magsubul, sunnat, sunnat. Laung sin Rasulullah, di' umatu in lanab sin dunya, sa' irihil sin kaymu sa pahala sa lanab sin duwang ka rakaat sunnat. Sunnat lang yadtu, ha. Na biya' diin na in. Biya' diin. Allahu Akbar. Ya. Hangkan na, way na isab pinakalusung ha manusiya' ha babaw sin dunya, usug iban babai, di' niya ayaw putun in lima. Lusung. Lugi. Kaya, pwede natu' pamungan, may abnormal. Pasal in pipikil lang dunya ibin mu. Mayta' way mu pipikili susungun. Okay. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.